Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas yuav los hais txog hais tias nej ua cas nej tus kheej thiaj zoo nkauj lub cev thiaj zoo nkauj ib yam li kuv na. Nej tsum tau mus de zaub ub zaub no, tsis hais nyob ntiaj teb no tsuas muaj yog zaub xwb. Nej los de, de txhua yam noj, noj tsis tuag li. Txhob de cov lawv tias nroj tuag ntawd, ib tsam nej noj lam tuag thiab. Ntawd nej tsum tau mus de ib yam kuv hais no na. Txhua yam tshuav noj tau xwb, txhob mus noj nqaij npau, nqaij nyuj, nqaij twm, nqaij ub nqaij no noj tsis tau, tsis txhob mus noj, ib tsam koj muaj mob yim yam thiab koj tuag zoo zoo lawm thiab, koj mus tsum tau mus de yam kuv hais no na. Kuv tsis noj nqaij, tsis noj dab tsi li, tshuav noj zaub xwb. Kuv thiaj zoo nkauj tas mas lub cev thiaj haib mus no na. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເວົ້າເລື່ອງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ຂ້ອຍຊິມາເວົ້າເລື່ອງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ວ່າຕ້ອງກິນແນວໃດ. ຖ້າເຈົ້າຢາກກິນເຂົ້າ ຕ້ອງໄປເຮັດນາເຮັດໄຮ່ ຈຶ່ງໄດ້ກິນ. ຖ້າເຈົ້າຕ້ອງໄປຫາຜັກກິນ ເຈົ້າຕ້ອງໄປຫາເອງເດີ, ເຈົ້າຕ້ອງໄປຊື້ຕະຫຼາດມາກິນ, ອັນນ້ຳບໍ່ໄດ້ ບໍ່ກິນໄດ້ເດີ. ເອົາໃໝ່. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເວົ້າເລື່ອງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ວ່າຕ້ອງກິນແນວໃດ, ເຈົ້າຈະມາເປັນບໍ່ເຈັບ ບໍ່ເຈັບອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ ອ້າວ ເວົ້າແລ້ວ ຂໍໂທດເດີ. Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no kuv hais txog yog tias nej tau noj txhua tsav yam hauv ntiaj teb no, noj kom zoo tsam nej muaj phab nyaj ntau yam ntau tsav ces nej tau tuag lawm. Li ntawd kuv tus kheej no tsis muaj tsis thiab, tab sis mas kuv los hais txog sab dhau, tau sab ntsis zog, los hais txog hais tias kom nej noj zaub mov zoo saib thiab tsam nej noj tau cov kws Suav teb thiab Nyab Laj teb tuaj ces nej tau tuag, vim kuv twb ntsib zos dua lawm. Muaj ib tug uas nws tau noj, nws tau tuag lawm, tu siab tshaj plaws li, tu siab dhau li, tsis paub hais lawm xwb. Nyob zoo, hnub no kuv muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv los hais txog ib qho zoo tshaj plaws nej paub tias thaum peb poj niam lawm, nej me nyuam, nej tus me nyuam noj noj mis thiab nej lub cev puas lawm nej ua li cas thiaj tau thiaj zoo nkauj li qub. Nej tsis kom kuv hais na, nej tsum tau mus de qos ntoo coj noj thiab de zaub iab coj haus, noj zaub tsuag thiaj qab thiaj li ua nej cev zoo qub zoo nkauj tshaj plaws kom nej ob me ntsuj thiab li qub. Ces ntawd nej tsum ua yam kuv hais no. Kuv xav tias yog nej ua yam kuv hais no lawm nej tsum zoo nkauj tshaj qhov kuv hais. Li ntawd lawm, kav tsij pab tij npav mus de qos ntoo thiab zaub iab haus noj thiaj rog thiab thiaj zoo nkauj, lub cev los thiaj ntsuj ntseeg, nkauj txiv los thiaj rov qab qaug lais rau koj. Red car. Wow. Ntsej muag, tus kiag. Koj tsis khiav mus tsis no kuv ntxub koj tshaj plaws tsis paub. Kuv tsis hlub koj lawm, kuv nrauj koj tsis no. Koj paub nws hlub koj mus cas? Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv hais txog cov tej poj niam lub cev piam lawm yuav ua li cas thiaj zoo. Yog koj muaj nyiaj thiab koj txom nyem los tsis tag yuav ua tsis tau li, koj tsum mus de cov qos ntoo coj noj kom heev thiab koj tsum de,